ke kotsi hape moholo wa ka re a le tshedisa batho ba eso ba kolonyana. Mme o ka tseba hore le nna kgetlong lena ke ameya ka kotloloho hobane e mong wa batho wa mahlatsipa mono ke setho sa phutheho ya haeso Qwatsaneng mona ntate. Ra leboha moholo wa ka. Ha se kgale ntate ha ho ne ho ile ha ba le kotsi e mpe mono, mme kapa ke hle ke re dikotsi tse mpe. Ya ba le ya kgobokana mono le ya rapela. O etsahala jwale hore ka mora nako e kgutshwanyana ka le ka le ho boele ho hlahe kotsi e mpe tje. Wa tswa rona nna boithuto ba ka di taba ya moero ntho o ntso ena mo ka bosolla. Ke bona e ka bothata bo teng gore Lesotho se na le makoloi a mangata haholo. Ke ntse makoloi re tsile se dantse Lesotho tse dinyana. Ke bona ka tharollo e ka ba go tsela ena na ntse a tulise ke mpe re be le tsela tse nne tse le bang le ribe ke be le tsela tse nne tse pedi tse le bang le ribe tse pedi tse le bang ka diatiane. Ke a e bona tsela ena ke yane e hlaha lekgalong la peka mane. Ha e qala e thinya fela e re ka modisana e se o tlolohile fela ho tsamaya ka hara makgaketsa ka mono ho nyoloela ha modipa mono e tupile hantle ya be phahame e dikele hape jwale e be kena ka mane ka hara difuleke. O naha jwale e hokotle wa kena phuthiatsana mane marokgong a mabedi. Ha o e sheba ka leihlo la hao le montlafatsi a ke re o mokhansela ka ntate. Ntate o e sheba o le montlafatsi o bona e kare e lokela hore e bulehe ho tloha kae ho fella kae. Ho tloha ka ta ha o fugalla di mo la phuthiatsa o lo dikela ona kgalong nane la peka man ha fella ka nkena pela polasi ya hona le polasi ngwana pela bo go mo ketang ho fisa mona. Ibile hona difate tse sentse di tshwailo ha o ka ba le tlhokalo ya hore tsela ya tolose re balele go tsona. Tselene di go ye ke tse tlhokalo se le teng ka nnete. So go ha ona mo tla tika o pakeng tsa mona le hona mo tle o tubile. Ke ba nda ba ka tharollo go bana le matla mpe ba go thusa fela nkere ke a tseba ntate Mofolo hore tsela eno ke tsela e sa bitsweng ka lona makhanselara batho ba puso a dibaka ho thwe ke ya mmuso o moholo ke tseba jwalo ntate. Empaneng ha ke kgolo hore taba eno e sitisa hore lekgotla la puso ya dibaka hana le bitswa tswiditswidi. Ha ke kgolo hore taba eno e ka sitisa lekgotla la puso ya dibaka la tswiditswidi hore le akgele hore hela jwale tsela ena yona e tsamaya ka hara motse wa rona le haeba ha se rona ba etsang le tona le ikarabelang le lekala le ikarabelang ha le ke le eletswe hore taba ena e tsala. Nna le se di ile la e bua kapa o bua ka ke tabe le tla tshwanela ho e bua. Ha re so ka re te ka tabe na tswala ke taba tsena tsa go tsenya tse se tsala ka mo le ba tswalena la go. Ke nnete re di kopana le bona ba lekala le ka mosala se bana ba tsela ho ke ru ba nne ba tamile ho se hantle fa ba itsitse se ba tamela pela tsela hantle ba adima mo tutla ka ke taba tsa tlemetse go tsere di puisano le bona go bontsho ka nnete mo kana mona ha re sana se maphelo a la hleya ke tsela ya khale ha go ya tseleng nna ke sa nneng ke mo di putlhelesa di matshwana a mane go le ye ke tsile dingata ke go le tsele dilo tse go haletse ka morao ga go tla fokala ka nnete mo le mo ke re kopere tsara le go ka mane mpe re bona ga ba tamela jwang le tsa mo go ba dithapelo ka nnete go di etsa ke mo ba le mona ha ne le tsa go tsa ke di re la nna ga di etsa pele go tswa le mesena go ba la ga di etsa le ditshonta le motho ga di ka mala ka le di ha go lo mona e tsele ka tlosa re buile le phala ya sepolesa sa Lesotho ntate Mpiti Mopedi. O itse hana dintlha tse feletseng tlaleho yana le yona ke ya mathomo e leng hore ha tsho wa lo bulela hore e ka nna ya fetoha ha nako e ntse e ya kere
fela tlaleo ya e fumaneng ya mathomo ke hore koloi e neng e hlaha ka nqa ya hara difuleke e shebile ka peka ka kwana ile a leka ho seha tsebe e neng e tsamaya ka pela yona. Bobedi ba tsona le koloi tsa baeti, jwale ya ba mona mo e fihlang e kgahlana le yane e theohang ka hamma dihotetso. Taba eo ha e o fe maikutlo a hore ho na le e monyaneng a sa qhobe hantle? Ntate e mpha maikutlo hore ena ya baeti enana e ka nna ba tswele le kona sa qhobe hantle. A pele ntate re bile le pule tse kgahla ba maobane le mesong ya ka sheflena ka tsela eno tsela ena e sentse sa tshepane ka ba le hore moqhubi a hlapetseng o lokela ho hlaya ho qoba ka hloko e thabile le sebaka seno ke mo batla mo dikedikelletse e se mo ho ka bang hantle mo a tsetse e le hore nna ke le motho sentse ke bona ka vele moqhubi eno mong ka ntola ka ka qoba ka tsela eo ne se ba hlokolotse haholo. Jwale ka kgola taba eno no kapo taba ena ha se qobe ka tsela hlokolotse ntse di hloka hore ha mapolesa kapo sepolesa se fumane ka patlisiso tsa bona hore taba e teng motho wa mofuta ono a nkwa ya hlelo ka lekgotleng a qose makgotla a sebetse ka yena e tsewa ho kenya letshwalo le rona baqosi ba bang hore phoso tsena kapo botshabana bo ntse bo etsa ka tseleng bo na le ditlamorao tse bosutla. Mme ha o tjho jwalo o etsa hore ke botse hore na o tliswa maikutlong ano ke afe ke taba nngwe na o tliswa maikutlong ao ke hore ho ka etsahala hore ebe ho fihlela hona jwale ha o e so fumane hore na mola mo bese le lori di ileng tsa ba le dikotsi le tsona mme teng ka lehlohonolo baqhubi ka mahlakore a mabedi ba phetse na hona le ya qositsweng ka teko ya polao ya motho ya batho ba bangata ka sehloho? Ha ke le seding hantle ya hore na e setetse mothating o no fela ye nngwe ditaba e batlang ke ya go le koloi tsena tsa rona ka ntse tse seng maemong wa batla a di lokela ho ka o fela ga tsona re ka etsa mohlala ka yone eno tlale ena ya ditshware ke setimo ka sa maemo a lokelang ene sa lokela hore ke mo ha e se koloi e ka tseleng ho ha bonyane ha e ntse bakeng se seng iso bakeng se seng e ne lokela ho nkwa ke koloi tse nkwang ke makudi seo e bona e sa mane ka mabone ana mafehla le tseleng tse hore ho na le kotsi mo difoto ha o theola moo jwale mona o tla fumana e le ditisi fela so bona hore ntho e ke ne e sebetsa pela hao ka mona a ntsa le teng makoloi a se maemong a nepahetseng hore ka tseleng ke le a ntsa sebetsa a ntsa tsamaya e le ngwana karolo tsa tse bakang dikotsi tsena tsa mofuta ona tse re nang le tsona. Ha ke na hore dintlha tse feletseng tse sepolesa sa heso na ebe batho se ba hlahile ka makgotleng kapa tjhe fela o tla fumana hangata ho feta hanyane taba tsena di tshebetsa ka thoko feteng ka ditisa tabane yona ditisa yane ke ba di fitile mo le sebetsa ha re sa utlwa ka di hlahile pele mane ne ba benne ba sokodisane batho ba mofuta ono no o fumana se ba kgutletsa sepoleseng ya ntate wa ntsubudisa mona ne sa mpa makgolo a mahlano tsela jele nna se sentse ke kgobolletse koloi. Ntate ha ebe re buile ntate Morero Mofolo moholo wa ka re tla nne re qoqe re ya pele ka ditaba tsena tse bonahalang ka kolonyama ha modipa e se fetohile le phakatladi la dikotsi tsa tseleng tse mpe ha di le hona. Hai ga ke boela senta re itebela ho tshwasa kolonyama le wa mo Afrika haholo kana go tsohle ha rena taba tsa mfutwana le tse di ke yone fitang pele ke yone re ditse so pele ke yona ke mampudi ntate mohlomphehi wa rona ra le bontate ka pona ditaba mmetha ka ntate hlakile mokwena wa o le bua le yena mokana wa ka ha ebe go ga le ntate amedi o he ke mo counselor wa kolonyama ke ntate Morero Mofolo a re fa tsona ka tsela yeno o re ntate tsela taba eo a e bonang ke hore dikoloi di se di eketsehile haholo di se di le ngata jwale ha ke re bone ntate phohlo ntate di mema phohlo ntate hore na yena o re Morena Jesu o reng ha taba di le tjena ntate ntate